nice bir uyursun uyanmaz mısın? Ah nice bir uyursun uyanmaz mısın? Göçtü kervan kaldı dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan kaldı dağlar başında. Sultan-ı Mahruber, Halife-i Ruhi Zemin, Abdülhamit Han Hazretleri, en muzaffer daima, aleyke Abdullah, aleyke Abdullah, uğrun açık olsun, ikbalin efsun olsun padişahım, ömrü devletinle bin yaşa. Maşallah, maşallah, mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var. İstirahat-ı Hümayun padişahım, devletinle bin yaşa. Hünkârım, sandıklar emrettiğiniz gibi içi boştur. Asıl hediyeler emin ellerdedir. Hollanda belgesi kutunun içinde kilitli. Şu yakanızdaki broş nereden geldi demiştiniz? Mahmut Paşa'mın hediyesi. Seniha Sultan. İngilizlerle olan irtibatınızı ortaya çıkaracak muazzam bir delil oldu bu broş. Bihter kadın, vallahi ne demek istiyorsunuz hiçbir şey anlamıyorum. İhanetin nişanını diyorum. Yakanızda taşıyorsunuz. Şşş! Mahfili Şerif deveye yüklendi. Tören başlıyor. Ferman Ferma Abdülhamid-i Sani Hazretlerinin emridir. Saadetli, devletli Mehmet Paşa, sürre eminliği takdimi teşrifatına başlasın. Vazifeyi verene teşekkür. Bizi var edene bin şükür. Ömrün uzun olsun sultanım. Hünkârım. Emanetin emin olmasını isterim. Dayım Mehmet Paşa'nın hesabına Saray Hedaya tarafından yollanan paranın vesikası. Vazifeden azledildiniz. Çerkez Mehmet Efendi. Yeni surre emini Mahmut Paşa'dır. Bu kutunun içindeki emanet şerefinizdir Mahmut Paşa.
Allah ömürler versin hünkârım. Allah ömürler versin. Allah ömürler versin. Hünkârım bağışlayın. Görevi Mahmut Paşa'ya niye verdiniz? Mehmet Efendi imtihanı geçemedi. Paşa. Mahmut Paşa'nın imtihanı ise daha yeni başlıyor. İşte şimdi kellemiz gitti Sebahattin. Ben ki hayat boyu kendime baktım. Bedenime baktım. Yediğime, içtiğime dikkat ettim. Lakin buraya kadarmış. O kadar fasulyeden, kevgirden adam varken boşu boşuna ben öleceğim. Yazık yahu bana. Göz göre göre ölüme gidemezsin pederim. Mücadele edeceğiz. Ne yapabiliriz ki Sebahattin? O Konrad denen züppeye gideceğim. Lüzum ederse silah çekeceğim. Pederime verilen emri geri çekin diyeceğim. Hadi inşallah. Hadi inşallah. Bana güven pederim. Hayırdır Bihter kadın? Beni görmek istiyor musunuz? Bütün harem fellik fellik beni aramış. Kızların mübalağasıdır o. Ben sadece Zülfet Kalfa'ya söylemiştim. Neyse, nedir mesele? Meselemiz çok. Mesela bu dünyaya karşı hırs ve tamah içinde olmamız. Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünyaya bağlanmamız. Tabii bunlar kişinin kendi nefsine alakadar eder ama ihanet öyle değil. Bihter kadın, Allah aşkına hiç güzel lafınız yok mudur sizin? Vardır. Onları da güzel günler için saklarım. Bakın bu albümde İngiliz sömürge valilerinin eşlerinin resimleri var. Açıkçası ben böyle resimlerle pek alakadar olmuyorum. Yo, bence çok alakalı sizinle. Çünkü her birinin üzerinde sizin broşunuzun aynısı var. İngiltere Kraliçesi itimat ettiği ailelere hediye edermiş bu broşu. Siz ve aileniz bu itimadı nasıl kazandınız Seniha Sultan? Emanetiniz Bay Karasu. Bu da senin emanetin dostum. Az kaldı boğulacaktım. Hem sıkıntıdan hem sıcaktan. Sen niye gülüyorsun Karaso? Yıllar evvel İpekliler, inciler içinde kaçmıştın benden. Şimdi ise bir eşkıya battaniyesinde geri geliyorsun. Rica ederim sinirlerimi bozma. Ne yapacağımızı söyle.
Bir daha yakalanırsam kendimi öldüreceğim. Limana gidiyoruz Sara. Gemiyle kaçacağız. Payitahttan kaçtık diyelim. Parvus'tan nasıl kaçacağız? Bana onun bir sırrını söyle. Her şeyle al aşağı edeyim onu. Hadi Sara. Ya aşkımızın peşinden gideceğiz ya da ömür boyu esaret. Benim sana inanmamı mı istiyorsun? Pekala. Manastır'da bir ev var. İdadi'nin arkasındaki sokakta 5 numara. Evde bir sandığın içinde Abdülhamit'in ve Parvus'un sırları var. O sandığa ulaştık mı Parvus'u mezara gömdük demektir yani. Pek değil. Peki Abdülhamit? O hiç değil. Ama Abdülhamit o sandığı bulursa Parvus'u mezara gömebilir. Hey dostum! Nereye gidiyorsun? Limana gidiyoruz demiştim sana. Sultan Abdülhamit Han'ın sizi öylece bırakacağını mı sandınız? Sen ne yapıyorsun be adam? Oo Sebahattin, hoş geldin. Seni görmek ne saadet. Buyur otur. Hünkâr, burada böyle bekleyeceğimize Mahmut Paşa'nın da başında olduğu alayı takip ettirseydik. Siyasetin iki hususu vardır paşa. Merhamet ve adalet. Merhamet kalkandır. Adaletse kılıç. Ben o alayın peşinden ordu da gönderebilirdim. Lakin o vakit hainler ihanetinden vazgeçerdi. 1000 şüphe bir delil etmez paşa. İhanetten nasıl emin olacağız hünkârım? Kendileri söyleyecekler. Saldırıya uğradık diyecekler. İhanetin ortaya çıkacağı vakit işte o vakit. Hünkârım, Surre alayıyla alakalı 2 asker huzura çıkmak ister. Gelsinler. Anlat bakalım. Hünkârım, bağışlayın. Surre alayına bir saldırı oldu. Emanetleri aldılar. Askerlerimiz öldü. Paşanın... Yeter! Tahsin Paşa. Bana derhal Mahmut Paşa'yı getirin. Kılıç kınından çıkmıştır. Bundan böyle hakim de, hüküm de, cellat da bizzat benim. Hain askerler tespit edildi mi? Hünkârım, emrettiğiniz gibi hepsi güzergahlarından dağılırken yol üzerinde takip alındı. Evleri, arkadaşlarının evleri, gittikleri mekanlar hepsi bizde. Aynı zamanda askerlerimiz de gözetlemeye devam ediyor. Hepsi tek tek toplansın. Bir kişi dahi ihmal edilmesin. Emredersiniz hünkârım. Mahmut Paşa'nın nerede olduğu belli mi? Maalesef hünkârım. Kaçmaya çalışan askerlerin arasında da yoktu kendisi. Osman Paşa Mahmut Paşa'nın emrine gitsin. Eğer oradaysa derdest etsin. Kitabetten Mahmut Paşa'nın evinin aranması için bir mazbata çıkarılsın, imzalayalım. Emredersiniz hünkârım. Paşa, deliliyle, ispatıyla bu işin başındakini yakalayalım hele. Elbet bir cezası olacak. Ne buyurursunuz hünkâr? Dar ağacı kurulsun. Her kim olursa olsun
ipi boynuna geçirdiğimiz kişi bizim değil, İngilizlerin adamı olacak. Korkma, korkma sevgilim. Sana hiçbir şey olmayacak. Bak, farz et ki kötü bir rüya görüyorsun, uyanacaksın Sara. Ne olur sakin ol. Sen hiçbir zaman vazgeçmedin Karaso. Ben hep kaçtım, sen kovaladın. Sen benim vatanımsın Sara. Sen ateş olsan, ben peşinde duman olurum. Sen benim her şeyimsin. Vazgeçme, vazgeçemem. Ben artık yolumun sonundayım Karaso. Sana hiçbir şey olmayacak Sara. Olmayacak, korkma. Hani hatırlar mısın? Üniversite yıllarında Alp Dağları'nda kaybolmuştu. Buz gibi bir havada, karanlıkta. Tek başına kaldım o dağların arasında. Ölmeyi bekliyordum. Senin sesini duymuştum. Ya, üşümüştü. Küçülmüştü. Bir kuş gibi. Hayatım boyunca o ana kadar kendimi mesut hissetmedim. Yine öyle hissedeceksin sevgilim. Seni hep seveceğim. Seni çok seviyorum. Beni bu halde bile seviyor musun? Sen benim için hep güzel ve masum Sara olarak kalacaksın. Ben seni hep sevdim. Hep seveceğim Sara. Beni seviyorsan benim son istediğim şeyi yap. Nedir o? Ben ölüyorum Karaso. Beni hastaneye götürme. Abdülhamid'in hafiyelerinin eline verme. Öleceksem gökyüzüne bakarak öleyim. Mehmet sakin ol. Hayırlısı böyleymiş demek ki. Ah Abdülkadir ah. Abdülkadir'le ne alakası var bunun? Abdülkadir hünkârımıza bir vesika verdi. Ondan sonra azledildim. Nedir bu vesika? Bilmiyorum, hiç haberim yok benim. Gel. Sultanım, Mabey'inden gönderdiler. Hünkârımızın iradesidir. Gel. Tamam, çıkabilirsin kızım. Ne oldu abla? Kardeşim, saraydan çıkman yasaklanmış. Bay Lord Conrad. Hoş geldiniz. Beni karşınızda sağlıklı gördüğünüze çok sevinmiş olmalısınız. Sizinle şahsen alakadar olmuyorum. Lakin avucumda olmanızı seviyorum. Anlıyorum. Bay Lord Conrad, benim öldürülmem için gereken emri siz mi verdiniz? Ne yapıyorsun sen lanet olası? Vurun şu adamı, öldürün! Hiçbir şey yapamazsınız Bay Conrad. Çünkü benim kanım tatlıdır ve ancak padişahıma helaldir. Siz bu vesikanın aslını alabilmek için benim elimi Abdülhamit'in de bol bol ayağını öpmek zorundasınız. Bir şekilde
Ben sultanla anlaşırım. Sıkın şu paşaya. Acımayın. Öldürün. Emin misiniz? İstediğimizi alamadık henüz. Bay Lord Conrad. Sevgili İngiliz Lordu. Siz Osmanlı ile bir pazarlığa oturmak istiyorsunuz. Lakin elinizde süpürge bıyıklarınızdan başka hiçbir şey yok. Ve burası payitaht. Payitahtta adamın o süpürge bıyıklarını elinden alıverirler. Bu sebepten siz bana muhtaçsınız. Verin paşayı, alın vesikanın aslını. Ah, öldürmekten vazgeçtiniz. Sevgili Lord, ayrıca bana reva gördüğünüz bu muameleyi İngilizler sizin burnunuzdan fitil fitil getirteceklerdir. Çünkü ben Batı'nın değişmez bir müttefiğiyim. Neyse. Yaşananları ortadan kaldırıp sizinle dost olmayı temenni ederim. Buna mecbursunuz zaten. Beni öldürürseniz Abdülhamit hepinizi birer eşeğe bindirir ve sizi memleketlerinize de o eşekle gönderir. Evet. Buraya sizi çok seven birini getirdim. Bakalım kimmiş? Buyurun. Pederim! Pederim, iyi misin? Çok merak ettim seni. Telaş etme Sebahattin. İyiyim. Evet. Yani yıkıldım. Ayaklar altındayım ama çok şükür daha ezilmedim. Şimdi iyi dinle delikanlı. Sen benimle Abdülhamit arasında pazarlık yapacaksın. Değil mi paşa? Öyle. Sebahattin, sen dayına git. Hemen, acil. Benim burada esaret altında olduğumu söyle. O Hollandalılara ait vesikayı verirse İngilizlerin beni bırakacağını bildir. Tamamdır pederim. Pederime bir şey olursa hepinizi yakarım Lord Conrad. Hepinizi. Merak etme. Bizim misafirimiz olacak. Sen aklını pazarlığa yor. İstediğimizi alırsak sağ salim pederini alırsın. Pederim, Sebahattin, vallahi ne yalan söyleyeyim. Yemek yiyişini bile özledim. Sebahattin. Ben de en çok o evdeki güzel nar gibi kızarmış tavukları özledim. Hadi güle güle oğlum, güle güle. Geleceğim paşam. Hadi, hadi. Oğlum bu muydu senin bulduğun yol? Dayın şimdi sarayda hapis. Sen ne vesikası verdin Allah aşkına hünkârımıza? Sara Hedeya'dan dayımın hesabına para gönderildiğini gösteren vesikayı verdim. Sen şimdi başımızdan büyük bir belayı def ettin. Öyle mi Abdülkadir? Oğlum zaten dayının itibarı yerlerde. Daha evvelkiler yetmezmiş gibi bir de üzerine bu suç bindi. Ne olacak şimdi? Validem, suç dedikleri her şey tertip. Dayımı bir şekilde kurtarırız. Ama alayın başına geçseydi bu suçlamalar ne ki? Öldürülmüştü. Bir dakika. Sen ne demek istiyorsun? Şimdi dayının yerine Mahmut Paşa... Öldürülmüş olabilir. Gerçi bu pek mümkün değil. Bir şekilde kurtulmuştur. Ama ihaneti ifşa olacaktır. Hükmü neyse babam verir. Validem, Mahmut Paşa'dan da Seniha Sultan'dan da kurtulacağımız zaman yakındır. Bize lazım olan sebat etmek. Peki ya Sabahattin? Sabahattin'in iyi biri olduğunu düşünüyorum. Her hamlesi gerçekten inandığı hürriyet içindir.
Onun bu inancını kötü emellere sevk eden Mahmut Paşa'dır. Sabahattin'e ziyan gelmemesi için elimden geleni yapacağım. Hanımınızı çağırın lütfen. Hayırdır Osman Paşa? Evinizi aramakla vazifelendirildik Seniha Sultan. İzninizle. İzin yok paşam. Zevciniz devlete ihanet suçuyla aranıyor. Rica ederim güçlük çıkartmayın. Hareme girmeyin. İyi misiniz Seniha Sultan? İyiyim. İsterseniz bir hekim çağırtalım. İstemem paşam. Lüzum yok. Paşam evde yok, temiz. Gidelim. Müsaadenizle. Gidiyoruz. Sabahattin. Neler oluyor? Validem. Felaket. O İngiliz kafiri pederimi yakaladı. Ne? Ben canımı zor kurtardım. Baskın yapmışlar. Ne diyorsun oğlum sen? Alayın taşıdığı vesikanın peşindelermiş. Vesikayı almışlar. Lakin vesika sahteymiş. Eğer padişah dayım hakiki vesikayı vermezse pederimi öldürecekler validem. Bana bak Sabahattin. Eğer babam ve sen bir oyun oynuyorsanız bu sefer yemin ederim sizi ben yakarım, yandım bile diyemezsiniz. Vallahi validem gözlerimle gördüm. Pederimin kafasına silah dayadılar. Hünkârım, Mahmut Paşa'dan haber yok. Evine de gitmemiş. İhanete kucak açan ölümüne mezar kazar. Er geç bulunacak. Osman Paşa'm, tutuklu askerlerle tek tek görüşün. Emredersiniz. Tahsin Paşa'm, limana sirkeciye adam dikin. Mahmut Paşa görüldüğü yerde yakalansın. Bir de askerlerin içindeki en rütbeliyi tespit edin. En baştaki hain için dar ağacı kuruluyor. Bir an evvel mahkeme hazırlıkları başlasın. Müdde-i umumi iddianamesini hazırlasın. Emrü ferman hünkârımızındır. Gel evladım. Otur. Ne zamandır seninle konuşamaz olduk. Garp sevdasına sardığından beri sen de bizle alakanı kestin. Hünkârım, ben yeğeniniz olarak devletimizin ikbalini ve sizin sıhhatinizi isterim hep. Lakin devletin istikbalini tehlikeye soktuğumu düşünürsün. Hayır hünkârım. Düşünürsün. Sabahattin Efendi öyle düşünürsün. Abdülkadir Efendi ile beraber bu memlekette hürriyet olmadığını düşünürsünüz. Bu yeni değil ki hünkârım. Garbın medeni olması hürriyet fikrinden gelir. Ve devletimiz hürriyet vermek konusunda her zaman çok cimri olmuştur. Maşallah çok cesursun. Maşallah. Baban gibi değilsin. Bak evladım, devletimiz 200 yıldır Garb'ın saldırılarıyla öldürülmek istenmektedir. Bizden evvelki devirlerde
içteki ve dıştaki kan emiciler dişlerini devletimizin etine geçirmişti. Siz onların hepsini yok ettiniz. Evet. Lakin koskoca bir devleti de tek bir odaya kapattınız. Aklınız almıyor mu? O odada devlet tedavi edilmektedir. Bir hastayı seni hürriyetine kavuşturacağız deyip hastane odasından çıkarırsanız tedavisine mani olmuş olmaz mısınız? Ben devleti bir odaya kapatmadım. Bak, Aceh'deki Müslümanlara, Hindistan'daki dindaşlarımıza kol kanat gereriz. Senin medeni dediklerin Hindistan'da insanları öldürür. Aceh'deki Müslümanların ibadetlerine mani olur. Paşa, bu medeni dünyanın hürriyetperver şahsiyetinin bir fotoğrafı vardı. Bildim hünkâr. Onu getiriniz. Emredersiniz. Yine de mertçe konuştuğun için pederinle aranda bir fark görüyorum. Şimdi söyle bakalım evladım, pederin nerede? Söyleyeceklerinin doğruluğu senin nazarımızdaki kıymetini ortaya koyacak. Hünkârım, Surre alayı basılmış. Askerlerin birçoğu ihanet içindeymiş. Mahmut Paşa kulunuz direnmiş, lakin rehin alınmış. Kim rehin almış? Sabahattin kim rehin almış? İngilizler. Bana isim ver! Lord Conrad. Ne isterler? Hollanda kraliyet ailesine ait bir vesika. Yalnızca onu. Karşılığında pederimi serbest bırakacaklar. Lord Conrad'la görüşmeye sen gideceksin. Mahmut Paşa bir Osmanlı paşası değil midir evladım? Evet hünkârım. Osmanlı paşası korkar mı hiç? Böyle bir sebeple ölürse şehit olmaz mı? Olur hünkârım. O vakit biz o vesikayı Mahmut Paşa için vermiyoruz. Bizim başka isteklerimiz var. Yaz. Bir, Acehli Müslümanların hac vazifelerini yapmalarına mani olunmayacak. İki, Acehli Müslümanlar dinlerini öğrenebilecekler. Kapatılan medreseler tekrar açılacak. Üç, Hollandalılar Acehli Müslümanların mülk sahibi olmalarına mani olmayacaklar. Mülk sahibi olabilecekler, ticaret yapabilecekler. Dört, devlet dairelerinde Müslümanların ikbali engellenmeyecek. Beş, Osmanlı'nın o mıntıkadaki faaliyetlerine mani olunmayacak. Osmanlı her yerde mektep açabilecek. Yazdın mı evladım? Hepsini hünkârım. Bu şartları kabul edecekler. Altında kraliçenin güvence olarak imzası olacak. Hollanda kralının taraf olarak imzası olacak. Yoksa o vesikayı vermeyiz. Hünkârım bağışlayın. Lakin sefaretten birilerinin bize destek olması gerekir. Sen merak etme. Cemalettin Paşa arkanızda olacak. Lord Conrad'a her şeyi usulünce anlatın. Eğer şartlarımızı kabul ederse ne âlâ. Etmezse zorla buraya getirilecek. Gel paşa. Buyurun hünkâr. İşte medeni dünyanın hürriyetperver İngiliz şahsiyeti Sir Byron'un fotoğrafı. İşte medeni Avrupa. Afrika'da insan avlayan medeni Avrupa. Sen de kalsın evladım. Ne zaman Avrupa'nın medeniyetine özenirsen bu fotoğrafa bakarsın, ceddinin merhametini hatırlarsın. Allah ömürler versin hünkârım. Allah ömürler versin.
Ne isterler hünkârım? İstedikleri belli paşa. Hollanda belgesi. Karşılığında ne veriyorlar? Mahmut Paşa'yı vermek istediler. Lakin biz kabul etmedik. Bizim başka şartlarımız oldu. Açeli Müslümanlarla alakalı. Mahmut Paşa'yı onların elinde mi bırakacaksınız? Bırakmayacağız paşa. Bir Osmanlı paşası mühimdir. Hain de olsa cezasını devlet verecek. Lakin Açeli Müslümanlar daha mühimdir. Pazarlık ihtimali bırakmamak için Mahmut Paşa'yı önemsemediğimizi söyledim. Onu nasıl olsa bırakacaklar. Bana Kemalettin Paşa'yı çağır. Emredersiniz hünkârım. Elbiseyi benim için aldırdığını düşünmüştüm ama iyi ki de aldırmamışsın abla. Niçin? Kimseyle kötü olmak istemiyorum. Hem korkudan giyemezdim zaten. Neden korkuyorsun Fehime? Ne sana ne Naime'ye yakışırdı bu elbise. Ben size iyilik yaptım. Tabii tabii. Kesin öyledir. Sen Naime'ye iyilik yapacaksın öyle mi? Naime benim düşmanım değil ki. Benim tek umursadığım şey Kemalettin. O da beni seviyor biliyorum. Hani hünkâra her şeyi anlatacaktın? Ne oldu da vazgeçtin abla? Halam pek parlak bir fikir verdi çünkü. Neymiş? Ha sana söylemişim, ha Bidar Sultan'a. Hoş geldiniz sultanım. Ester saraya geldi. Ben de sizi davet edecektim. Yeni elbiseler diktirelim diye. Nişan için. Ama görüyorum ki sen elbiseni bulmuşsun. Aa, evet. Fehime bir moda mecmuası göstermişti. Orada gördüm, pek beğendim. Hemen aldırdım. Nasıl? Yakışmış mı? Fehime. Benim beğendiğim elbiseyi sana gösterdi. Sen de beğendin ve hemen aldırttın, öyle mi? Ben sadece... Sen sadece kıskançsın Fehime. Ben sizin için saraya Ester'i davet edeyim. Sen benim beğendiğim elbiseyi ablana aldırt. Hem de böylece güzel Hatice'mle benim aramı boz. Aa, olur mu öyle şey? Naimem, güzelim. Ben hiç giyer miydim senin beğendiğini bilseydim bu elbiseyi? Sana vereyim. Ama biraz belinden açmaları gerekir. Lüzumu yok. Hem Kemalettin'imle düğünümde ben Parisli modacılara diktireceğim elbiselerimi. Hünkârım, Osman Paşa hainlerle yüzleşiyor. Onlar ve rütbeli olanların listesi. En rütbeli olanı ayırınız paşa. Emredersiniz hünkârım. Sonra da ihanet şebekesinin başındaki asıl kişiye gideceksiniz. Kimdir hünkârım? Mahmut Paşa rehin alınmış. Lord Conrad tarafından. Birkaç saat içinde Sabahattin arabuluculuk yapacak. Onu takip edeceksiniz. Lord Conrad'a bazı şartlar sunduk. Eğer kabul ederse kendisi buraya gelir. Eğer etmezse onu siz buraya getireceksiniz. Emrü ferman efendimizindir. Bu vazife mühimdir paşa. Sabahattin'in gittiği yeri iyice bir tetkik edin. Bakalım Mahmut Paşa gerçekten rehin mi alınmış yoksa misafir mi ediliyor? İyice anlayın. Emredersiniz hünkârım. Sadakatini pazara çıkaranlar ederinin 2 kurşun olduğunu bilmezler paşa. Adım gibi eminim peşime adam takacaklar. Eğer pederimi gerçekten rehin almadıklarını anlarlarsa hepimizi perişan ederler. Bir umut vardı. Lakin şimdi o da yok oldu. Sen bana dün
Mahmut'u gerçekten rehin aldıklarını söylemiştin Sabahattin. O broşu sana boşuna vermediler validem. Ben Abdülhamit'e muhalefet ettim. Lakin asla gavurla işbirliği içinde olmadım. Böyle bir vaziyette kimseyi gözüm görmez, anlamıyor musunuz siz? Validem! Pederim mecbur kaldı dışarıdan destek almaya. Yoksa ne yapabilirdi koskoca Abdülhamit karşısında? Biz nasıl bulaştık böyle bir tertibe oğlum? Pederimin asla kötü bir emeli yoktu. Bir vakit sonra o da pişman oldu lakin kurtulamadı ellerinden. Bu işler böyle yürüyor validem. Maalesef. Onun tek gayesi Murat Efendi'nin yanında yer almaktı. Senin gibi. Ama şimdi peşime adam takacaklar. Gitmemezlik de yapamam. Mecbur gideceğim. İşte o zaman da pederimin vaziyetini anlayacaklar. Nasıl? Nasıl takip edecekler seni? Kemalettin Paşa beni takip edecek. Yaverinden duydum. Bittik biz validem. Bittik.